Tervist, Hillar Kohv siinpool ja täna on 15. detsember, kolmapäeva päev, aasta 2021. Ja noh, siin jõuludki enam kaugel ei ole, nii et sõike kiviga visata, nii et järgmisel nädalal on reedel, on juba jõululaupäev ja laupäev on esimene jõulupüha ja pühapäev on teine jõulupüha. Ja siis nädala pärast on juba aastavahetus, vana-aasta õhtu ja tuleb uus aasta. Aga siis on nagu aasta lõpupühad olemas, aga mis oleks kõige parem nagu aasta lõpupühad kingikoti panna näiteks kui näiteks mõni hea tantsuline plaat. Ja mul on praegu tutvustada neid suisa kaks tükki, nii et üks plaat on nagu see Hillar Kohv 55, mis on nagu siis selline privaatne või selline eraviisiline plaat, mida saavad ainult sellised fännid, kes nagu minult tellivad seda plaati. Väikeses koguses mul on seda. Aga teine plaat on näiteks Superstar Erko Korvi plaat ja nagu, kui armastus filmise sõnaga, aga seda plaati saab nii-öelda avalikult kõikidest raamatu poodidest, vist Apollo raamatu pood oli see, jah. Aga nüüd vaatame siis ka üle natuke seda värki. Nii, siin on sõikene kena kott mul, kus on kirjas, et siia kotti kroonika küll ei mahu. No loomulikult kroonika ei mahu, sest kroonika on sõikene rämps ajakiri, mis ainult avaldab ühtede ja samade nii-öelda Ingrid Weidenbergi või mis ta on, nende tema lemmikute lugusid avaldab ja sõnaga, et see ei ole ajakirjaga mitte midagi, no see selleks. Aga see on siis nagu ütleme niimoodi, et ma tänan selle koti ees siis Joonas Kolostavi, kes on selle koti teinud nagu siin. Nii, aga siia kotti ma panin siis nagu näiteks praeguseks tutustamiseks. Nii siis, plaat. Näiteks siin on siis Hillar Kohv 55, mis on siis selline tantsuline plaat. Plus on siis hea lugusid 15. Nii et on need lood, mis mul on nagu... endal sisse lauldud kõik laulud, aga on ka neid, mis on Tiit Seikiga koostöös ja siis on Karno Toksmäelt kuulda, nii et siis jah, et on ka hea tuut aastat lõpus sükkene tantsune lugu, kus on nagu kõik me jääled koos siin ja nii et Diskurivals, Viinahava hümn, Mõjutaja, Suvehommik, Viska viis, Kaunis maa ja nii edasi, nii et kes soovib seda plaati näiteks minult saada, siis võtke minu kõhendust, kas siis Facebooki kaudu või siis hillar.kohv@mail.ee ning kellel ei ole võimalust minu juurde otseselt järgi tulles, ma võin ka posti panna plaadi, et see siis lisandub posti kulu. Nii, see on siis minu plaat. Aga siis on Ergo Korb, tema on meil superstaar ja siis on selline ka professionaalne laulja, nii et temal on sõikene plaat ja siis sõikene kassett. Kui armastus filmis, nii et siin on siis ka hulga häid laule peal, aga siin on ka siis üllatus minu ja Erko Korbi üks ja ainukene laul praegusel ajal, mis on siis Aiamaja loomulikult. Ja Aiamaja on laul number 13 ja siis on siin ka siis, et pildid on sees selle plaadil, nii et siis saate seda plaati osta Apollo raamatu poest näiteks. Minul tegi Ergo Korb selle plaadi, tähendab kinkise Pärnuseks ole, jõulukingituseks. Nii et mis ma siit pealt leian, et olen teie moodi koos vanemaega, mind kaasa vii kui armastus filmis. Fiit Mari Holm, miljonööd, sind ainult soovin täna õhtul. Patuga pooleks, kohus, võta mu laul koos Anneli Otiga. 13 kuud ja 7 päeva, vastuseid tean, viimane. Aiamaja, Fiit Hillar Kohv. Nii igal ööl, mu ümber su käed, mida ainult soovin. Fiit Krista, Velvet Voice Remix. Armastuse jõel, mu juurde sa jäid. Nii et kõik vahvad tantsu lood. Ja siis siin on ka Ergo Korbi pilt sõnaga. See ja täpselt samad lood on ka siin kasseti peal olemas. Et sõikene vahva kassett, nii et
et kui armastus filmis, nii et seal on ka väga hea jõuludeks kingi koti pista või siis ka enda või siis endale teha suke jõulukink, nii et minge kõik raamatupoodi ja küsige Erko Korbi plaati. Nii et väga hea tantsumuusikaga plaat soovitan mina. Nii et sellised lood siis ütleme niimoodi, et minge nagu siis kas jõuludesse või uud aastasse vastu vahvate tantsulugudega, nii et oski Erko Korbi plaati ja kassetti ja siis Erko Korbi oma saab siis nagu üle Eesti peaks saama kõikides raamatupoodidest, aga siis Illar Koh 55 plaat on ainult minu käest, et see on selline privaatne plaat, mida mujalt ei saa. Nii et soovin ette juba ära kauneid jõule ja meeldivad aastavahetust. Mina olen Illar Koh, Viinaualt.